Jongsi komatne aphone along le running out of storage pulote chininon, halabangso aphone ahemphu aphu arlo ke thangta ave. Lasonsi ne phone storage ta 60% an abangke kaita plengchen titi. To lasi nangtum ta chinipo. Intro karjulong penta pini koson avideo si nangtum ketheklongji ma. Pini ke itum aphrang phrang keklem akam asonthot si ingko klemthu nangpo. Labangke social media along ason ason prekjam apost aphan kangnekdun. Lasonsi ingnek soi soi amat baro pachemandet. Ne pini pen nithom aphrang isi apoll update lo. Tech video ma kenangji, roasting video ma kenangji, fake video mate explaining video ma kenangji pu. Halabangso apoll along tech video aphan abang 77% an. Lapen roasting lapen fake video aphan abangke 11% le. Lasi matha nangne tech video ta doji. Heihui avideo kebonai athe abangke hala Airtel a-ads along kepaklang ason he. सब कुछ try करो, फिर सही चुनो pu ason he. Lasi lahai ta klempondetlo. Sitame non amat abangke labangso channel aphan entertainment alongsi palut choklo. Lapen halabangso apolls acomment along video selam nangnelo pu atum ta do. Thank you, lapuson nangkepudun apot. Now come to our video. Non malom ke video views ta chirui thu ong ong lilo. Remake ahormu Bollywood atum det lake klem kali. Asontin a-film industry atum ta klem. Nangtum chini ma Jubin Nautiyal lun akimi vanlote, akimi alun lo pu. Sita kali, lahai ke remake. Aban alun apotsi kilunthu. Lason thakthaksi penang an alun sepo do itum Karbi Anglong ta. Lason remake kaselam sita latum abangke methang Karbi alun ban pen kachilunthu le remake dun kali. Habang alun Saregama atune pensi Karbi alun kilun-ilok penang an atum ke. Lasi Karbi alun ke Saregama tune pen ke pachingbar un-e bon. Laso music arjutha. Laso music arjulonglok pen ke menmen ining vangle. Mathasi jokphalo, ihut isi ke ne favorite song tangdet le. Laso music abangke Ser Production YouTube channel alongsi ke-upload. Kanghon Aruve tangho. Kilunpon abang Samson Ingti. The song tune is copied from Tera Chehra Jab Nazar Aaye. Remake abangke choklo, sita sar. Methang alun ban le puthot lunthu asonte. Bangso alam abang komat artist one ningjelo ason nangna. Aphrang hula radio adin ahut alun le puthot pamidunthu asonte. Pulo he jo, aru pini dolang ma. La arloso atum English alam thekthe ke, English alun pen story che-update veri pu thanpiklo. Sita arjuje, karjuji kalisi video kachepost a-caption along ta English pensi tokthulang. Me ke melo, sita netum kaporhe atumsi chokchedetlo. Nangketok abang le kechokche kali, chelangtha ante. No actress, just entertainment chot dei. Lake lake. Ketok kechoklo, kaporhe atumsi chokchedetlo. Instagram along kanchot, Facebook along kanchot ke. Selaplelang. Kaningje ke ingtunglang, sita choklo, iruthu vangpolo. गलती तो इंसान से ही होता है, लेकिन इतना बड़ा गलती कैसे? Laheihui alam abangke aphrang phrang mata chethanpiklo ke. ये कब की फोटो है मुझे पता नहीं, लेकिन Facebook along hur chodunlo. Laso photo ke John Ingti aphoto. Ladak ketok, spending my free time alone. Ante mat la photo nangkeclick. Oh, aphun sing yar pho yat bon. Nangphan poi pang do de. Anante, I would like to have Pepsi. The mimicry star. Mimicry करना हो तो डायलॉग भी समझना जरूरी है। Hello guys, good evening सभी लोगों के लिए। To lasi non abangke hedi, hala Sunny Deol a-dialogue le charlipon sinang dei ha. तारीफ पर तारीफ, तारीफ पर तारीफ, तारीफ पर तारीफ, तारीफ मिलती रही my Lord, लेकिन इंसाफ नहीं मिला my Lord, मिला है तो सिर्फ तारीफ, तारीफ। तारीफ pu kali tiko. Tarik, tarik pe tarik, tarik pe tarik, tarif pule pilo. Inut Pakistan along kedo amonit ahem kachopangreng avo aphan vokek alir kihi pen 6500 pen kejor. That's the rapid fire for today. Lasi pini video abangke pangchang kangtonpon iklo, dome thame kardom, kurvangthu.